Buset, kampungan tuh kata gede cakep. Lu tau Britney Spears? Apaan? Britney Spears. Yang benar ributnya. Mau masih lecer aja paling sepuluh. Tahu gak lu? Britney Spears yang nyanyi begini nanya. Enggak. Gua tahu, gua Di kenal. kampungan gua ada. Gua ada di kampungan lu. Siapa di kampungan lu? Mundu. Gua gondro. Iya. Marilyn Monyong. Marilyn Monroe, tolong. Ada. Ada. Buset deh, lah ngapain kalau emang ada yang cakep datang kemari? Agnes Mo. Mau nikah? Monyong lu. Bang, nasi belum mateng namanya Aron. Aron, Aron. Aron, nyebut yang benar Aron. Ulang, ulang, ulang. Bagaimana mau masuk? Jangan ngomong ini bisa masuk nih. Gara-gara Aron. Malu sini. Nasi belum mateng namanya Aron. Aron gua tahu. Jangan lu makan, ntar baru sakit. Kenapa gua kuat? Gua pinjam sinetron. Sama Raffi Ahmad gua beda. Udah pasang anjing-anjing lu. Tenangin aja. Buset, buset, buset. Kasihan sama lu. Kasihan sama lu. Masih kuat, masih kuat. Kasih tahu Mas. Gimana? البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. Eh, rumah gedong rumah Belanda, pagar kawat tiang besi. Abang sama rombongan dari mana mau ke mana? Lewat kampung Scoopy itu kudu permisi. Oh, lewat kampung sini kudu permisi. Emang kudu permisi, Bang. Bang, lantaran ibu seorang keramat, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Ayah sama Bang Endang sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong abang terima dong dengan senang hati. Apa? Yang manusia asalnya bukan dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abang lantaran mau ngapain datang kemari? Eh bang, asal abang tahu ada siang ada malam, ada terang ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan ini dalam, kagak mungkin Bang Endang sama bapaknya. Termasuk bintang sinetron nyampe kemari. Wah, lu bintang sinetron modelnya begini. Ya, pernah ngeliat bintang sinetron model buluk begini? Kagak pernah ngeliat, bohong. Wow, kagak tahu. Habis dah saya Foto dong itu, channelnya Muhammad Berry. Buka sanggar buyutan Bapak Kacung. Rokok Fulus, Rokok Lupus. Bener-bener dah. Bang, suruh dia ngasih. Masa saya nggak berani ngelawan yang tua. Mau keras masuk lo. Mau tetap bekas masuk, ngapa? Buset, samper gledek lo. Saya nutupin anu manten. Eh bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Kalau emang abang itu datang kemari gara-gara perawan, emang di kampungan lu nggak ada yang cakep? Buset, kampungan tuh kata gede cakep. Lu tau Britney Spears? Apaan? Britney Spears. Yang benar ributnya. Mau masih lecer aja paling sepuluh. Tahu gak lu? Britney Spears yang nyanyi begini-gini nanya. Enggak. Gua tahu, gua Di kenal. kampungan gua ada. Gua ada di kampungan lu. Siapa di kampungan lu? Mundu. Gua gondro. Iya. Marilyn Monyong. Marilyn Monroe, tolong. Ada. Ada. Buset deh, lah ngapain kalau emang ada yang cakep datang kemari? Agnes Mo. Mau nikah? Monyong lu. Kabur gledek lu. Agnes Monica ada. Lah kalau emang banyak yang cakep ngapain datang kemari? Bang, Bunui jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan gue bukan kagak ada yang cakep, lantaran Bang Endang hatinya udah nyangkut gimana? Ya Allah. Wah, girang banget. Nyangkut dalam hati, kelap dalam gigi kali. Gigi lu gede-gede kayak biji pete tuh. Wah, wah, bener-bener berantem nih kita nih. Buset deh. Bang, jalan-jalan ke Pasar Kenari, jangan lupa bumbu masaknya. Abang nggak salah nyari perempuan datang kemari, tapi itu sayang perempuan udah ada ibunya. Nih yang punya nih, brand ambassador Sampul Sasri. Kasih tau, Bang. Anggun. Ya. Gimana itu, Bang? Udah dia punya. Lanjut. Lah, abang mah enak lanjut tambahin, dia berantem. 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 Aduh, ah, nggak tuh. Lanjut aja, lah gua yang kejatuhan, dia ditambahin. Emang tuh perempuan siapa namanya? Iya. Anggra ini kalau nggak salah. Nggak, kalau nggak salah ini Pengantin ini, terus pengantin ini Anggra. Kalau nggak salah, abang mau nikah. Mau nikah pakai ini. Dan tuk kuburan Cina, kuburan Islam, ayo ngajiin. Biar kata iklan sampo mati berdarah-darah, ini udah yang bakal jadiin. Oh, Anggra ini katanya. Iya. Eh Bang, asal lu tahu Anggra ini di sini banyak. Kang Pangkeng Anggra ini. Makanya namanya Oh, tadi kita ngutang kopi itu. Iya. Anggra ini namanya. Anggra ini mana gue tanya? Anggra ini jawab, Bang. Yang tengah-tengah. Itu. Eh Bang, mangga busuk di pinggir empan, pohon tebul banyak seratnya. Perkara abang masuk soal gampang, lu penuhin dulu ini syarat-syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Sudah equasi namanya siusen siang-siang biar aja jalanin. Perkara masuk, perkara syarat kalau abang sebutin, abang minta mau Pondok Gede hari ini biar enggak yang bakal doain. Bang, lah kuat bokongnya. Lu kira kecil mau Pondok Gede. Eh, syaratnya. Nah, tuh. Nenek-nenek pakai legging ada? Nenek-nenek pakai legging, giginya di behel ada. Roti buaya. Roti buaya, buaya darat, buaya buntung, ada. Buset, banyak juga. Eh, cabai-cabean. Tapi aja. Aku nggak mau nyebut banyak. Wah, buset deh Bang, ini semuanya. Gua rumah itu dia. Eh Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dibi Mate nyari menantu. Lu pasang kuping lu terang-terang. Lu hadepin nih gua sebagai malam Oh, pintu. lu palang pintunya. Iya. Lu lawan gua. Lah iya, boleh lu. Gua gak punya guru, emang lu doang punya guru. Lu bukan kamu kelawan lawan gue nih. Tetep bakal Lah emang lu siapa gua tanya? Lu salah tahu siapa gua? Lu gua nggak kenal lu Kagak siapa. pernah nonton TV. Lah, emang lu Kagak pernah dengerin radio. Hei, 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 hei. Ini kampungan gua, Bang. Oh, Lu ini mau kampungan ketinggalan lu. kampungan gua. Iya, gua tetap bertiga. Siapa lu emang gua nggak kenal? Lu kagak kenal siapa gua? Gua nggak kenal lu siapa? Kagak pernah nonton TV. Gua nggak punya TV. Gak pernah baca koran. Apalagi itu, eh. Kagak pernah dengerin radio. Kagak pernah dengerin radio. Lalu bego dengerin radio, radio. Kagak dengerin speaker musola. Emang ada yang mati. Oh, lu kagak tahu siapa Gua gua? nggak kenal lu siapa. Gua Berry Prima. Berry Prima. Temennya rame-rame gua doang, gua dia banget. Yang kayak sampai balik dia juganya. Siapa lagi yang lu kenal? Gua temennya Jaka Suara, tau filmnya kan lu? Jaka Suara. Dia tanya kayak kita tahu filmnya nih. Gak kenal Jaka Suara. Gua Rhoma Irama. Ada gua kenal Jaka Suara, Rhoma Irama. Hai manusia. Lagu apa? Aku punya lagu belum hafal. Lagi. Emang lu siapa? Kenalin lu punya diri. Lu kagak tahu siapa gua? Lu gua nggak kenal lu Yang siapa. masih belum mateng namanya Alon. Bisa diomel-omel, bisa timbang. Aron. Temennya Berry Prima, Rhoma Coba kedengeran dulu, pakai mic tuh keluarin kedengeran. Pakai mic, pakai mic. Ayo buset. Aki-aki suwe. Hidung gua disorot bro. Bang, nasi belum mateng namanya Alon. Aron. Aron, nyebut yang benar Aron. Ulang, ulang, ulang. Bagaimana mau masuk nih? Kalau memang Aron nggak bisa masuk nih. Gara-gara Aron. Bikin malu di sini. Nasi belum mateng namanya Alon. Abang gua tahu. Jangan lu makan, tanpa lu sakit. Abang apa gua kuat? Gue bintang sinetron. Sama Raffi Ahmad gue beda. Wah, Allah Raffi Ahmad. Eh Bang, Raffi Ahmad mah ganteng. Iya. Mobilnya banyak. Sekarang pensiun dari Iya, Facebook. emang. Lu apaan lu? Apaan? Topo bengkel. Buset. Tahu topo bengkel lu hitam banget lu. Oli. Iya itu. Gelap. Gelap. Pakai segala gelap. Masih buka gak lu? Eh Bang, jalan-jalan ke Jatinegara. Iya. Jangan lupa membeli karpet. Lu jangan banyak bicara. Muka lu kayak lek-lekan kampret. Lu pernah ngeliat lek-lekan kampret? Yang kecil hitam bau banget lagi. Jarang ulah kadit kalau ngomong. lu. Buset ulah ulah kadut. Untung gak ada R lu malah. Bang, lu tahu dalamnya lawa? Gua tahu dalamnya rawa. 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 Bang, lu tahu uwa-uwa? Itu boleh tuh, enggak uang gak ada R ya uang lo. Lu tahu kali sama mana? Apalagi itu? Lu mau ngeliat meja lah? Iya. Gua kuali sedikit, gua punya mainan. Buset deh. Lihat. Pukul, pukulin lu, pukulin lu. Galak amat teman-teman sendiri. Lihat mainnya. Mana main lu mau lihat? Oh. pulang. Iya, lah itu hilang. Pakai sendal itu bulu. Sumpah goblok masuk-masuk hidung. Gue sudah bilang abang, abang mendingan pulang dah bang. Jagoan abang udah kayak Jonet SD yang 1000-an yang dikocok-kocok pakai. Bang, kayak lanjut ini bang. Ini mau nggak mau tidur bang. Masih berkeras lo masuk, emang lo mau ngapain itu? Mau udah ke dalam. Gua mau dudukin di pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua belang karpet. Karpet aku gulung. Gua pindah ke ubin. Ubin aku bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut. Gua tiga kita dalam kamar. Main ludo kali bang, bukan nikah itu. Gua. Eh monyong. Curang lu ngilang lu. Masih berkeras mau masuk. Kayak habis makan sagon. Emang. Sebetulnya dia kawin salah sih, Bo. Hah? Dia kawin? Nggak tahu bang, ini abang yang kawin yang berantem. Lah. Ya Allah. Udah lawan ngomong mulu lu ah. Gua kan dibayar. Bang, lu tahu dalam Malawa? Gua tahu dari Jawa. Awal lagi aja. Awal. Bang, jalan-jalan ke Muala. Nah, itu bagus dah. Biarin dia lu dia ngomong. Pulang nggak beli kue pancong. Lah mengapa? Kenalin nih gue Jawara dari Godotan Babak Kacong. Oh, lu persilatan godotan Bapak Kacon. Iya. Wah, gua kenal lu, bapak lu YouTuber ya. Ya, lu Wah, tahu Muhammad itu. Gary yang tadi dihasutin dapat Iya, sebungkus. bapak gua. Follower cuma 34 orang. Gak ada yang nonton. Ntar, Itu berani dua bungkus. lu mau keras. Habisin! Mati nih. Bibir lu jangan banyak-banyak, bibir lu. Jangan lupa ntar. Eh, gua lu. Jangan lu. Sampai habis suara. Mati nih. Kasihan sama lu. Kasihan sama lu. Bisa ditendang sama dia. Ambil lagi goloknya, gua nggak pakai golok nih, gua lagi nih. Satu, dua, tiga. Eh, biar dia bedek. Enggak, gua. Aduh, belum masuk-masuk hidung. Eh bang, nih batu bukan sembarang batu bang, batu pandan punya orang Betawi. Lu maju jagoan lu atu-atu lu semua gua nggak bakal lari. Lah, kan gua lari lu. Belakang besan eh. Tuh, gua doang. Bang, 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 bang. Buset, kita mau tekan. Tenang, Bang. Adanya kalah, abangnya turun. Abangnya turun. Abang tai. Sakit banget agak pakai ngomong loncat. Surprise, man. Malam tolong ya. Ya, lagi bulan itu lagi pulang. Mati nih, gua bikin nih. Masih kuat, masih kuat. Ya Allah. Lu lagi belum nyarap. Udah, awas, awas, awas. Bang, dia belum nyarap ya? Belum nih, bawa odol ya? Lu lagi selek sama odol ya? Lu tuh bau banget. Oh, anjing. Buset lu selek. Itu dia. Marco, lawan Marco. Bang, kecil gigit. Ayo, kasih tahu Marco. Gimana? Bang, jangan bang, udah kesian bang, jangan bang. Bang, udah kesian, jangan bang. Bang, jangan gua. Tawa disediain ambal di situ, masih di peluran juga di banting ya ampun. Jadi gimana? Masih ada lagi? Kasih tahu. Masih ada kita satu sama, lu kalah sama gua kalah sama dia, dia kalah sama dia. Gak menang gua. Dia menang Paul. Kagak bisa, gua masih ada brand ambassador mau lawan tuh. Mana? Nih, Bang nih dia nih. Bisa kambing bangkut ini. Dulu, maju dulu. Nih, orang guru gua nih. Maju, pakai kang nggak? Kang guru. Non, Lu maju. Siap. Kasih tahu. Ini lawan gue udah kayak yang power ini. Oh, ini lawan gua. Tiba model kayak ikan buncir ya, tau ikan buncir ya? Coba itu. Gue dibilang kayak ikan buncir. Eh bang, ikan buncir nangkepnya di rawa bang. Iya. Biar kata perut gue buncit, dulu kenal yang gue jawara. Jawara perut buncit. Ya. Bang bicara rawa, kita mancing dapat ikan bujair. Kalau anak di luar jawara, kalau menurut gua, lu lebih mirip turun air. Besar sekali. Eh bang, jangan ngomongin ikan mujair bang. Ikan mujair enak digoreng. Biar kata badan gua kayak tolong air, gua jitak pala lu gorengan. Bilang kayak bocah. Itu ada ngomongnya begitu. Lalu jadi kan begitu. Iya, ikan mujair memang enak digoreng bang. Apalagi kalau kita rebus bang gitu. Sebelum lu jitak pala lu pala gua goreng, pantat lu dulu yang gua bikin bisul. Jangan banyak bacot ke sini. Jalan juragan gua udah mau masuk kepanasan. Jadi lebay ini mah gua hadapin bola bekel. Bola bekel. Lawan dulu, jangan takut. Makan baru kali. Monyong. Udah baca doa belum lu? Pusat lu udah makan gua tadi. Mulut bau. Lu jauh, anjing jangan gua sama gua jangan lain. Udah pasang anjing-anjing lu. Tenangin anjing. Udah, gua bilang. Gua. Waduh, iklan nih. Main jembatan dia. Dulu. Mawang, mawang. Ini rumahnya sama-sama juga lampu. Kalau ini apa apa? Jangan kita bilang. Joyce. Ganas juga nih bola bekel. Ayo. Apa sih lu ini? Habis ini tahu. Ayo dilepas. Udah tenang rapi. Ayo, oh, wah. Ini mainnya pantat. Ternyata dia jago ini. Kayaknya bukan ikan sampo ya. Ya udah pulang dah. Gua nggak kasih masuk. Jangan kasih masuk gua. Kunci pintunya kalau bisa. Gua habisin ya. Habisin gak? Buset deh, gue banyak gua. Gua gua protokol gua lagi. Satu dua. Serahkan aja dulu. Bet, saya kita pete. Ayo. Kasih lihat dulu. Tenang rapi. Ja, du, ba, bet, dua. Lagi. Gua habisin dulu ini mah. Kenain dulu. Habisin udah. Eh bang, bikin meja dah yang kayak jati beli gua hapus. Lebah ini mah bergerak lu gua kerja mati, enggak bergerak gua bikin mampus. Waduh, gua rasa deh tuh. Goblok. Mana kulon, mana wetan. Ada panggung miliknya Papan. Di sini lantaran orang pada takut, Bang. Lantaran apa coba? Muka lu kayak setan. Eh, ke sono. Ini teman saya, Ono. Lu di mana sih sebetulnya ini? Tangan aja lagi. Gua punya kekuatan. Eh, Saya bukan setan bukan. Bukan. Habisin dulu sampo cantik. Ayo. Tolongin gua lah. Sama gua. Masya Allah. Ya, gimana nih ya gua? Apa? Kan saya kan tadi pakai kang. Iya. Ya bagaimana ya abang, jagoan saya udah kalah semua ini. Bagaimana? Ada Tapi lagi. saya pengen denger bang, abang emang luar biasa dah, saya buktiin jago banget main palang pintu lah. Ngerobohin jagoan saya udah nggak ada takut-takutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa الحرام وترجمان باللسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكمة بالقاسم أبي القاسم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد زده شرفا يا رب وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفضل العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئماتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمكية وصحابة وقربته رسول الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت السكينة المودة ورحمة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadi bagaimana, Bang? Diberitahukan kepada seluruh warga bahwasanya palang pintu itu adalah seni serta kebudayaan dari Betawi. Kita di mari bukan segala macam kayak kelihatan sok jago, tapi untuk melestarikan budaya Betawi. Mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong petikin, Bang. Bangga bukan sekarang bangga, mantu yang buah gue.